Orange Squash opangidwa ndi a Universal Industries Limited, wathu wa Chimalawi okoma mbambande. Fruity Orange Squash akupezeka m'masitolo onse otsogola mdziko muno. Mabotolo a 500 ml pa mtengo wa 350 kwacha, 2 liters pa mtengo wa 1270 kwacha ndi 5 liters pa mtengo wa 2565 kwacha basi. Fruity Orange Squash, an explosion of taste. Ya, ndithu ndi mmene tikuchitira ine ku programu yanga moyenda iyi. Nthawi zambiri panyamakondo kumakudabwitsani. Lero kwakudabwitsani kwache sindinena mpaka tikafika kumalo kwakeko, koma vuto limene timakhala nalo, ndipo ndi mzanga Mphundu Tumira amene ali my producer today, ananditengera makamera ndi zina zotero. Ya, komanso sanaiwale katundu unatenga nyika. Uyu walero nyika ndi pineapple. Yeah, the pineapple, you know pineapple, nanasi ndo lero timva kukoma. Timva kukoma kwambiri. Nanasi yokhala. Pachaso zimapereka so energy so. Kodi energy pa nditani? Energy, Energy, mphamvu. mphamvu. Kuti ndi mphamvu kwa ife. Ehe. Ndithu zopangidwa ndi Kachita Universal Industries. Ndimukhala momwepo. Kuchokera pano tikuyenda pansi pamene tikupita. Vuto lathu lakuno ku Malawi ndi limene zambiri zimene zili zosangalatsa Malawi muno zimavuta kuti ukafikira. Yakikeko kwambiri. No misewu. Kwambiri. Ife sitopa, tizikuonesana Malawi kuti tili ndi zina zina zosangalatsa, koma tikumalephera kuti tizipeze chifukwa chakuti timagwa mphwayi malinga timayendera. Kuchoka mmene tachokera, tikukwera zijingazi kudzafika pano, koma from here ndikuti tikuyenda no kudutsa munyumba muja, ndidutsa mapiriwo chakuseri uko, ndi kumene tikapeze kumene ndikufuna kuti muone zosangalatsa zimene Chauta amatipangira Malawi muno. Zilipo, koma ndisimadzi kuti zilipo. Ine ntchito yanga is to discover these places for you. I am your very, very obedient civil servant, Wellington Kutaki. Please here, as I am taking you to such a place with my friend here, whilst we are drinking nyika. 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 Eh. And we were on akabaza. Really, ndoma 500. Nyika iyi, nyika uyu. Simukozo kama amene. Bwinobwinonso. Mmankonda, Ndipo kwambiri. msatero. Ayi. Makhala mukumumwe kunyumba. Kwambiri. Anyamata akabaza. Ndipo kwambiri. Anyamata akabaza mmamuma. Ati mama zibiri. Masono tsitsi limene. Kumera fanya nyika imwe ita. Amene amene ndiye ukabaza. Ande ukabasa. Eyo kabaza. Madzulo ano kunyumba zipo kali kwene ukagula madzulo ano. Ali ali kwa. Ukaita madzulo ano, eh? Eti zimakoma ndithu. Mumamva kukoma mmene. Ndi mphamvu zimasewera mmene. Nyika. Eti Zabwino zamutomichiwa. zina jenda Ndine rafiki. nakasina kufikira uje. Ino nyamukani. Pamene sopano ife tikupitirira. Ndiye paja matingo otenga msewu umenewo. Mungu ndiye. Ulendo. Umene ukafika rafiki yako. Ehe. Usiku wake basi mukafika umene mufuna ukaona. Chabona kuko. Kuti Malawi so mwao Ya masosa ndi wachecheche. Oh yeah, funa panga zolibisika. Ndaiwala. Yeah, ndifuna ndasinda. Ndaiwala. Ndasinda. Olanga kale kuno kuti kati nyika kuti nyika ndikugulitsa ndikukupasa. Yeah, amene Mungu ndipasa sukulu. Ameneyu ukakasungunula kunyumba banja lonse mukamba. Wayona ameneyo. Uyuyu ndi wa pineapple. Cordial. Aife tinaye mngapo. Ndathokoza kwambiri. Ndinalupita kutufuna tikaje umene. Zikomo Koma kwambiri. uyuyu tenga mwana. Ndithu ndithu. Ambuye azikudalitsa. Amen. Pa ntchito yaikulu mukugwira. Pano Malawi. Iya, ndikuba. Ndipase chenche yanga. Iya, afuna asintho. Pano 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 ndiyo. Iya, akusinda. Pano ndiyo chuli ambuye. Iya, akusinda. Ufuna ndiopsese mfana ambuye ya salati. Pano ndiyani. Somebody fight. Yes, 1000. Oh. Oh, yeah, ndiyo. Oh, jabu. Hapa. Jabu. Chitero mbalanga. Zikomo kwambiri. Zabwino zonse. Ntchito yabwino basi. Zikomo kwambiri. Iya, phikwa Kakupezeka ndi akakupanga. Okafika pese ndiyana. Wina, hey, ndiye tabuzana takatenga tu tiwiri titi. Tiwiri. Tiwiri. Apo ndi apo. Takaonjeza ntizire limodzi. So madzi nkasamba. Nganasamba. Nganasamba. Koma ndikateronso ndofuna ndikuonetseni drink imadziwe. Ndinatayimbo lija. Nyika. Nyika. Munambo mwa mwamumu. Nyika. Eti, wokunawapezeka. Eti, bwanji nzokoma be. O ino mamoti wankulu uchi cha 5 liters. O, mmagwisa ntchito yanji. Mangomwa kunyumba. Mango mabasi. O, moto ngena nthawi itali bwa. Mwezi wa 2 weeks kapena 2 weeks, sinangani zoti makhandirana chanchani. Ota ana maziko amakonda drink imene. Iyi amayikonda kwambiri. Msatero. Ndiponso nimenso timakonda kugula. Ine ndimangoti ndikumudzitu kuno muno wache ndoti no simungampesa. Ayi, Amapezeka ndithu. zochipa. Ndiye pali ma flavors osiyanasiyana uyu pana pamakonda kuti. Wa orange. Dali makonda Uyu wa pineapple. Wa nanas danas. Msatero. Nanunso da. Chabu ndiye ndisambe nawo. Sorry. Ya, zina. Yeah. Thank you very much. Ah, okay. Koma tsono tati matemba take pamenepa. Ndikauti. Still need to nazo. Iya. Aya Aya nani? Eh? Ndiye ningokunyanyalia nyika. Oh. Ehe. Tuza. Tsono inu simmagula, simunamwagula. Ayi, ndakwamba mbili. Kamena, oh magula kambiri mbiri. Ndiye mumafuna ndikulandeni. Ngati simmagula. Ayi, ndakwamba mbili. Oye, Ndipo sasa sasa. Edi. Mumakhala mukumwenyika. No, eh. Nanuso makondo paino kapena wa orange. Amene Amene yuyu. Edi. Amene yuyu. Ndi ndinayo. Ndinayo nayo. Edi. Ya. So ndabva pasidwa pa matita pamene kupita. Namusiba. Edi. Koma kulibe njira yake nini yomwe iba. Imene Ndimamvana kuti mwene kwa alendo amakoza bwera kudzaona matitiwo. Edi. Kambi mbili. Koma umatsiya bwino katima tikanga. Kambi bagesi. Eh. Bwanyi muone kati musilia bwana. Ya kama kakwana bwino kachino bwakati. So uja abwereze. Kuti njani chikokeani? Ya. Chikokeani. Ndiye. Ndi bwanji chichi. 200. Yamanga kabu yamanga 200 wa. Okay. Ndakatengera 200. Akana katenga atengera ziwiri. Apezeka makapu amene. Ah. Chikokeani. Chifo chanu chikokeani. Chisandikoke tu bwana. Ayi. Choko. Chipozi moja. Chisandikoke tu. Ayi. Ngaje. Eh. Okay. Ndiye matita pamene ali mutsinje wanji matita amene. Sakulunzi. Oh, South Lunzu. Kodi kuna sehemu moja Lunzu anakafika mpaka ku Lunzu kwani nini? Ndamana ambira kukunda Kuna macheda South Lunzu. Sakulunzi Koma ku Lunzu amakuchula tu Lunzu. Simtsinje wa mwa Lunzu. Ndo mwe. South Lunzu ndi kuno machinjiri adapanga ndazo anthu amene amamagawa maplot. Kuno kukucha South Lunzu nakasi ku Lunzu ndi. Ndiye mukaima ku Lunzu pa boma pa agent pa training center pa. Kuno kumaoneka ku South. That's why mtsinje wanati South Lunzu mwenye kuno machinjiri. Waocha bwino. Ndikululeni kumene ndakutengerani kuti muone zochitika za mu Blantyre muno. Ndili mu Blantyre muno. Koma kuli matiti pachene nthawi zambiri ndimakandiyenda mwaona mitsinje. Kumene ndamva tuku china chake chosangalatsa. Ndaona kuti lero ndikuonetseni zomwe zili kuno kumachinjiri. Aha, kufika pa Luanda, timati pa Luanda, tinakhota pachi. Pa Luanda umabwera kanga tipita ku source. Yeah. Kuti skulu jamaitani, skulu jamaitani. Paja? Namilango. Namela mko skulu kupitirira straight. Ndimabwera kunoko kudzafika mudzi wandani paja. Mwamponda tiye machinjiri ndiye kuseri kwachi pali phiri kuseri kwacheko pamene padusa mtsinje wa Lunzu wenu timaudutsa pa mlambe uja kwa amene maidzo bwino Blantyre kuli akuti a waterfalls nefa nkaione anawera amene vazungu kumasangalala ife andakudafisi kwenikweni ndiye mwina mayendedwe ndikufuna mukatikaone kuti kodi za mtundu wanji khalani pomwepo pamene ndikupitirira kumene ndikudya. Wawa pili wawa. Ndumene ndumene. Ya. Koma tsoona ndelero ndiye kansimaka basi inaenda kwana ili bapitizane Yena koni. Nakupita ndingulawa mama kandiwosi papa ndiye ndiwona zona zilingika kuloma ya ndikopa amene adzionera pano a ndinotu ndiyo yolanda simu inu sinalande ya munandiranira ya mwazini mpe ndichiteso kauchena kauchena kaketa yambeni kate omwera samene kodizo paidongo sikolo pamudzi pano. Apa ndiyenda kuda ndingamafika matiti ndindana ina amene andiperekeza ulipenye timachita kugwedezera. Aka Steve. Chikokera aphika ndani Huma zambiru. Mkombo. Amayi mayi mfumu kuti mwadzango omwe anthu sipa nyumba Ife ndiko kuno. Nyumba ibomba koma madzamwera ano apapa Yeah. achabwino kati kamaphikidwa nthawi zonse mene satero tikaona lero litsowa zochitika za mudzi. Kamaledzeretsa. Ndiye ndikonyengererapo. Fo ndithobo leneni. Kamamvera choncho kuno. Tangochulusa kashuga. Chitaniso. So kameneka. Mbona ngoma funga zikala kapu yake. Yasi malinganiza ukhondo. Akulona ife tilibe. Oyi mkolona mulibe. Koma tasungabe distance. Ndizakulona mumazimve. Chabwino. Ya ine ndathokoza ndipitirize kuti kodi tione kuti tino kukonzeka thamanthu bwanji. Mukhale pomwepa tikupitira tsopano tikaone matiti amu South Lunzu. Mayendedwe ake ndi mmene muoneramo. Ine pano takhuta tionana ndiwabwerera. Koma mfumu simunawalipira. Ndiye ndikulipira oh paja. Paja kodi bandeni zina. 400 yapo. Ya. Inayo yana. Ndikomaliza. Yeah. Thank you very much. Amachiro bukuta milomo. Mukakhalwa ndevu makhalwa zivika momwemo. Mkungo chotsani mkulu. Magi. Onani. Oh yeah, thank you very much. Fruity Orange Squash opangidwa ndi a Universal Industries Limited watu wa Chimalawi okoma mbambande. Fruity Orange Squash akupezeka m'masitolo onse otsogola mdziko muno. Mabotolo a 500 ml pa mtengo wa 350 kwacha, 2 liters pa mtengo wa 1270 kwacha ndi 5 liters pa mtengo wa 2565 kwacha basi. Fruity Orange Squash, an explosion of taste. Ndafikano tsopano mtsinje wa South Lunzu uja ndi uno kumene tikapita kukakha kuna kuti tafika pa Lunzu pa training center ya Lunzu yotchuka ija ndi kumatsika kudutsa skulu ya pamizenje ija imene amaiti Lunzu Primary School masiku ano pa Lunzu Parish pamene paja kumatsika chakumusiku ndi nkhani yone kuti anthu mmakhoza manene kuti mwina mtsinje ndi wang'ono koma ndi waukulu kuntunda kunja kumachinjiri. Ndi ena anachita kundiuzana kuti tapita kumene kukaona kuti pajewo makonde kumaona mathithi kuliso mathithi ena kumene koko si akulu otenga makambe za magetsi chanichani koma ndi achaone kuti kubwera nkudzangochita appreciate kuli miyala yokongola ina ndi ina yokuti anthu mukhoza ngobwera and relax here. Koma nkhani yayikulu ndi mafikidwe ake ndi ovuta koopsa komabe ine ndimayenera kuti ndikafike kumaloko kuti panopo tichita mantha chifukwa kukozobwera chimvula chambirimbiri kenaka sio madzi amathamanga kuchokera kupita kuntunda kuja. Ndikatero makufuna ndikuonetseni kune kuti mu South Lunzu momwemo pali malo ena amene alokongola okutino inu ku Ministry of Tourism kuja tabwerani muzete explore malo amenewa mudzaone kuti kodi zimayenda bwanji. Ndi ndani amene wochokera m'mudzi momwe muno amene ndanguwasiyira kumene nyika ndakusiyira nyika heti namene ndakusiyira nyika apanga muli bwanji inu ndiye munali kuno dzina kondani tabwerani ito apa mathithi amwe akula mukaona mmabwera kuno kudzasewera okay oh iwe dzina konda Magi. Ndio mabwera kudzaona zimenezi? Ah, mabwera kudzasamba. Mabwera kudzasamba. Ndio masamba pati. Ah, pompa baba, ungoima mmoja. Omaima pa mathithi aja, azikokuthirani madzi. Oh, maphanga tishawa. Mwamva zimene ana zimene amapanga, zimene ndaonene zimenezo. Mama keta kandi dry season, imene musakuopa kune kuti mwina mtsinje ukadzaza, kuyamba kubwera madzi kwambirimbiri. Chifukwa ndipoti mtsinje ukadzaza madzi, mathithi azo samaoneka eti. Sonyeza kuti this river does carry quite a big volume of water, so that if it can find you down here, it means basi you're gone. If you're in Manta Wono, because this is rainy season, we don't know kuntunda kuchitika za mtundu wanji. Koma pa nthawi imene kuliko kuti ndi kwa dry mudzoti kulibe mvula, mwaona madzi ena kuchita kuchoka apo kumagwa ngati shower pamene paja. Just come here and ndikuchosa zovala zanu, kubwera ndi kukhala pamene pajapo, you can enjoy natural water. Zimene ndafuna kuti mubwere mudzaone zimenezi. Panopa zilionekeratu nokuti madzi akugwadi ngati kuti akuchokera kushawa. Atamabwera kuno azungu ena ndi ena kumakha pamene paja. Sichoncho apanga. Ndikumasamba pamene paja ana wanso midzi muno akunjoya. Malawi tatiyeni tibwere. Ana Michael Usi kumene muliko amene muli anduna athu oyang'anira zimenezi zasokopa alendo malo ena osangalatsa ndi awawa. Kunoko kungofunika ndithu mwina kansewu kubwera ta bwinobwino. Ndikumakhala ndi magaidi kuno amene akhoza kumatiuza kuti ukwere ukafika pamapapo uyende bwanji. You can find the easier way of doing it. Come down here. Anthu basi ndikumasamba apa kupanga kabrai kanu konkuno mmachinjiri mBlantyre momuno, sikutali yayi. Ine mu programu yanga yamoyenda ndinafuna ndikuoneseni zimenezo. Ife ndithu taona zimene zikuchitika, zimene manena zija, waterfall yabwino apapa ndithu imakhala ngati shower. People can come basi kupanga relax, kuvala zovala zanu zimene makhoza kuvala kunyanja zija, maleka madzi awo adzingokutsirani, natural waterfall that actually lands on your body just like you are in your bathroom enjoying your cold shower. Ndi zimene zingachitika apapa. Nyika. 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 Pineapple. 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 Forever drink. Forever drink. Yeah. Ndikuuzeni Amalawi nonse, pabwera drink zina lake ndi Nyika, amapasa tanzi kwa Amalawi. Anyamata akuoneka ngati akhoza kumenya rap amene amachita masiku ano, koma timanyazi chabe malinga mukudziwa. Koma iwe tatsitsa volume yakoyi. Ehe, bwinobwino. Ehe, eya ndithu nango apeza ndi ka sound box kawo kamene kaka akuoneka kuti anyamata amasangalala kwambiri. Ine koma ndakondwa basi kuti ndazakuonetsani mathithi ena kuno ku South Lunzu. Ine kenaka munditchatu Mr Mathithi, koma ndi South Lunzu yomwe mu Blantyre momuno, kumene ndithu you can come here and have your cold shower with water that is flowing naturally on this Lunzu River, on the part of South Lunzu, kuntunda kwenikweni chakumachinjiri, kungofika paluwanda paja kufunsa kuti kufuna kuli kumene kuli mathithi, aliyense akukudziwa. Then you can come here and enjoy yourself. Then akale ndapempha kala nduna kuti kuno tangotumizana anthu adzaone, then you can find means of making this place easily accessible. Nkhani yake yakulu ndimeneyoyo. Come here and have a cold natural shower. Ine Wellington Kuntaja pano ndingosirapo pano ndaphangawo.